inena niguo ire nyingi Arimi a Murang'a ni maikite ihoya kuri thirikari ria gukorwo magitangikirwo na njira ya naihenya utoria kwahoteka hari kuhurana na muthemba uyu mweru wa igunyu ireregete kaimana kuigua ndawa iria marahuthira. No twendera na thirikari yuke iturorere wadudu acio mone ni muthemba uriku tondu twahuhira ndawa cia ndawa tirakua ni undu ucio twina thina munene indo ciothe ni ndia ona ng'aragu nite gutucokerera tondu turahetwo mbembe ici niguo tunine ng'aragu. Tuko na shida ya vidudu kwa sababu zinakula mahindi yetu na tunajaribu kunyunyizia na dawa kama ya dazinion na imeshindwa ni kuua hiyo ndudu yote. Arimi no mongereire ati ni amakukuona ati uhoro yukite oriri bururi ukoretwo hatika-ini ya kwaga mbembe na kuguo ng'aragu ni marorete maitho kungiaga gucenjia. Makatumakite muno ni tondu uhoro ria turona thiini wa migunda itu turaiguaga na kungi na riu uhoro ucio ni tukorete guku gwitu watugunyo tutaramenya uria turetwo. Ikikataa kutusaidia tena tutakufa na njaa na kulikuwa na masida sana ya unga ya mahindi kuwa bei kali na wakati ule tumefanya kazi tunaona hakuna kitu tutafaidika. Sijui serikali itatusaidia na nini. Igeria ria arimi aya gukinyira ataramu a urimi ni guthite ihiga thutha wao kwaga gukinya migunda-ini yao no indi igunyo no wanangi wa irio iratwarithia na mbere. Na riu niturona ng'aragu iria gutunyita ithuĩ guku gwitu tutirehagirwo musaada na riu nitukureherwo. Nilikuwa nimeenda Kagema kwa agriculture wakatuambia watakuja lakini hawajakuja. Thina uyu ukite oriri bururi urikitie kuhurana na ngunga iria ikoretwo ihotometie urimi wa mbembe makire gicigo-ini kia Rift Valley. Ikihoretwo nginya marathio ni ciraigua. Marathio ni ndazinioni na itiraigua. Kaona ni geka